parsarima tuon ni day nang nawalang yon. Dison bubasat kami, songon na purat nami. Asa ter kami, berhititang yang muna. Di na mangulahon, dulahon parsarima tuon ni na duwatan naman. Ito na dua-dua. Haber siguro kina songko tu pia. Asa horas sabi suhut, horas samu amat ta sinaria. No namang nabrat nami. Gabi mangsud, makatay may mangsud. Gabi mak. Gabi masyaku ni nahoras tu paut ni amat tanah mertua debata di hatiha. Tiari na uli, tiari na dinggan. Di bagasa sadari tutu. Nang merpogun alamat de nang sarimatuon. Di sod di pasat tamu songot di batiar muna tuha miraja ni padde muna. Asang giat tung tiar ulota mulai nama muka nama nongai satu nama ngujungi. Amang raja ni suhut. Totong dohamin ala manise. Asanya pehusige tu atas ni sopo. Dang salah hami manise nang penang takas marbinoto. Asa dia na laka na dia unok na. Dia na hatana jala dia na nidok na. Tung takas maraja ni suhut marbabua. Sidok boti hami. Gawe makun harus di panero na mata permusik. Amang permusik. Dinong takas songon naong binoto muna. Dinong maralaman hubok kami. Na dua-dua nami naong jumul pahorosonon. Alani na yung buhan nami ma. Diulaun parsari madonon. Kupasat kami songon na pirat ternami tuhamu. Asa martangnya kamu huamat tariwata. Marhite uning-uning munay. Pasat alu-alu tamat tariwata. Asa sonang soharibu-ribu sudi. Dihami akka hasuhuton. Terlungoy ma situan natorop. Idaw ba narot nakingamang. Hawang siguro kena songkot tu pia. Asa horas kami su mangulaw parsari madonon inatuto namin. Horas nak kamu sinaria. Ima mangalusi sisa ini amat permusik. Mau lihat aja namin. Olop-olop buah-buah panggabia buah-buah parhorasa tutu. Dota kamu hame di soraja ni padde. Song na pasahatot tutu. Sudira gam nia lulumuna tu amat tanah martua debata. Anggiat buyuloton mardalan di bagasa goarni tu hatta. Asanggiat sude. Nahumaliat nahumaloho. Sonang sohari ribuan. Marhiti di pasat tamu songo debatiar muna. Anggiat matutu songo kata ni debatiaron. Anggiat matudolo kamu dapotat dia kapabagana lomak. Tuturo kamu tutu. Dapotat dia kamu al natio. Matutu. Marakok mei songo ringgit sitiu suara. Natino pani raja ni pamaretata. Hasoloman tidak danak doon. Sigoki hajuk ni nata sori pada. Silupan nami masongo kata ni situa tua. Asa binangan ni si hobingin na binopak kota rabunga. Asa tusangkarin na pori tulubang may sa tua. Asa sinur ma dihamu na pinahag gabe mana niula. Asa hipas ma dia kapar dalan-dalan. Mangomo manang dia kapar tiga-tiga. Asa manggodang madak danak songon dulu so pura-pura. Dia kan nama tua. Penggeng matutu sor matua. Matutu. Silupan nami masongo kata ni si tua-tua. Asa toba ni si malungun parsobana ni si mamora. Salpu masyak kamu akan nalungun. Roma silas ni roha. Matutu. Hupa 2 5. Asa habang may nasi buruk songgo may tu pea-pea. Horas ma dihamu raja ni bona hasuhuton. Songo ni hami padde muna sinarea. Matutu. Hupa 3 5. Sahat men nasulu sahak may tu botean ni 3 ras. Sahak mauloton mulai na mamukka na manongay satu na mangujungi. Sahak mahamu tu panggabian. Huhu may horas-horas. Gabi songo ni mahata siya kamera jani padde muna. Udah tidak mang mulota sidok botiam. Gabi ma jala horas. Jadi mau lihat ma dihita saluhna. Ala mulat ma ulaun dinong maralaman na 2 tahun. Jadi asa sisa datahi, sisa tortor hita. Dihita bona hasuto na te. Songo sinang dihamu puru nami. Amang permusik. Diana neng mulama pemuhai ni ulaun. Siak kami hasuhuton. Ulaun na pasangapon. Ulaun parsari matuani na 2 tahun namion. Asa siajur mula-mula na siajur mula tukpa. Mula ni jorma tu, mula ni jorma marroha. Bain godang mula-mula, las parugu mua tu godang sopa. Mau datang ma permusik nami jadi ope. Asa mangaliat tita dihita songon bona hasuhuton perjolo ter bafa mara manguturo perjolo te o manguturhon perjolo dangi asa mangihuton naka halakon do tamu yuto kamu na do aka boru ate tong do pasata na no pertikia tuhamuna jadi amang permusik nami nang mangalia mahami songon bona hasuhuton asa dia gabe
lihat horas. Dirok na dua-dua, ulido tano lihat mau baik pinggah pasu. Asa mga lihat tami sa ngobona hasuton, di pogo na laminon, asa suli hami, dapotan pasu-pasu. Baik namang pengalian na. YouTube kamu baru ini. YouTube. Ya. Iya, semangat kita, semangat, semangat. Iya, iya. Jadi orang si kopi tamang dia jadi asa marsi juga kita. Alai teknisnya songonom mak tabat. Perjulu ma bapak maniuk damangon titang bapak ison. Romu si damangon isiu bapak titang mana ison. Asari suri rapotan bersisu kita. Songoni ma tabat nate. Oh loh. Jadi dihamak kayu botakku. Oh nala bersisu ka mana. Molo hupita hawit tong gudang na. Asa ter sahat loli tu matari wata ter pasal tamu do pamitan na upar kusya nate. Oh lo ipadada pusto ni wata pandianan non. Iro ata terlas rohana. Jadi amang permusin nami. Asa marsi siwa kami. Dihami songok kasuhuton. Bay mabamang nauli tortorani. Bay namang. No pamitan na. Pasatu pate.
Ma alas biro hamate. Baba upugil biate dinang roka. Oh roka di mudu aka anak ta. Oh loh jadi song ini mak. Jadi anon sisa dah sahatan doh hita. Anon nate dihita puparan pungta tugas sinaga. Jadi pertikianon tu baca time tu hamu boru ni boru suhut. Oh loh sama. Oh loh. Jadi Tuhan makahula-hula namin. Law mga lupiloton, baru mahamin na lang mga badaba. Hula-hula namin, so tunari, pasok ko nima. Par musik namin. Kamu mo jo, abang, musik na humparto si. Ido. Semangat kita. Kalau huberengon penjahit ko. Ido. Saya itu huberengon. Ya, apa perjuangan ini? Akalay akaito bacala suruhan nami akahula-hula mo sa luhut. Tadi demetong di papena muna di bagasan sadarion ima diulaun persarima tuaun ni si matua mo naon. Alanitang yang nami matua matari bata akalay akaito. Say gabi makana ni ulamu sinur pahapahanam mo horas dia kahajar maon. Asa gabi boy mo siya ubal kasyanon pena muna pasang apok kami akahula-hula mo. Dirok na tua-tua ni hutur hotor-hotor inak karidi ibig-ibig. Rohabe hamu boru manortor doa kalay nami. Los dibik kamu tangan nai marbunga-bunga do hebek. Alanitang yang nami mato matari bata say lamung kita bay di bata makabacara dia maka itu akalayate. Jadi songoni mak. Jadi hita biasa talason di hita hula-hula
asa tapohol hirat tado boruta teh. Oh lo. Oh ido, amang parmusik. Molop pangiduanon. No kuliah pesawiran tuhanon. Bajo asa hupol hami. Hina nami, boru nami do akabaw po nami. Bajo idina say solhot tu silang me. No namang. Dihita saluna asa taulopon ulaon sarimatuan ni natuatuan pinasahati kitu hita na marhamarang kisaluna maliate Maju hami tu alaman ni ang ginamiom baik kauma panunun ni. Jadi amang paru-paru persik ala sisa dulu sisa tadi baik dah mau maju godang di hati.
puji Tuhan. Setai ma dulaun marbut di roa terlebih ma dia bang lima sosoni dia nak liba Pak Gilbert keluarga besar ison kami naturut do ison berduka cita lima parborha ni dari nangon Mulia ate pa. molo tungpe on toro sopiga kami naroon lasma rohani anak liba soson nang abang liba teh alana molo kami tetak do dapat dari dahon sisada lungup kita di parborhat di dainangon alana sa sitong na bol dainangon dang lupa hita dinauli na ringgan na niulahon dainangon tetap do tarpeo di rohat tabi di molo tungpe kami keluarga besar Jo sa purikan na makata yang ya ala dang risko biso sudi molo paduhel no kay mas ispasat tami songon gati lumanetek tada sisa da suti ta las marwan yang dikuat eh alela torok dari teson pas satu anak di babak Chris Nunggu bima ditikyon, ulaon parsari matuyaon ni natutuat na ditikyon. Ison, rono hami at kahanggim. Dohot to kasinaga sa luhut na. Napatuduhon si sada si taon na dohita di pabarohat ni natutuat na natahulong yon. Siyang giat matutu di atuan di ain tuhat taon tu siya muna jala prejabar di hasonangani. Nang hamupe at kapinopar ni natutuon siyang giat matong tumibo dia puli tuhata tujulan narion. Si Roma at ka silas ni Roha tujulan yon di hamuna. Songon hata natutua na madok tiboy na tiang ni Roma utiban tong ni Sopo. Nung tibo umur ni natutuan tibo ama umur muna dia kena oposo. Matutu. Jadi songon iman non dihami songon dia penanda butar pasatami songon nakahangkim terlembui mandi sonwang dia Bapak Gilbert unang iber ko ang kia siya baligana songon katini ilumayetek ang kiat ma boy pagkamunay mangurupi hamu terlembui mandi ulat kasadarion songon natin natutua say achimay tusira tongkimay tugula songon ni mahaka siya kami at kahangkim songon ni tugasinaga mulong na manabay hatay taduban malate ma Mula tayo mapatulo doon tutuhat dapat ng kabasay. Ala di hari na din ganon, ngayala tuhata inata nani hanolongani. Jadi sautik mula kami sa tugas sinaga, ngaidok nakin siyan ang ginamison, ba tong nama songon hata upasa dohonon, ba dihita ikon baga mana marhula na marburu, songon hata ni natua-tua, dibodolo tolong panatapan tu tautuba dihita na marhula na marburu dia katulang ta sa tutabana matua daw mara ima molo sa kami tugas sinaga Matutu. Mulia ate mang udah. di songon ima songon hata saotik hata pula-pula buta pasat kami di hamu bo nasu bolon nungin wain asa tedai ta saratai saduluan kami penang Roma asa masih suka kita di teh oke permisi nami asa rawan masih suka masih pol-polan di kami namar-namar lagi beda mau nomor bersih Iya, sama mau bercoba.
tugas sinaga. Nang paparas doli ngaro hamu songon naman yung kami po nakasuton. Kami pe tamado ro songon man yung kita di naman hamaranggi. Alani amang permusik nang Roma amang ulobi siusitnya ka dongat tubuh nami. Baik kamu mah godang na partusi. Kita borang. Nang dia mu boru nami termangim am siya puri. Ya. Iya, cek. Iya. Iya. Horas. Ya kabur namin ang hela nami. So na tutuin na ni hutor dakadaka ebeng-ebeng. Roha martupa. Tuhut mardoa kebeng. Hata nani betong tamyang namin to bateri batas yang dia matutunan tabay di hamu. Akka pasu-pasu. Doh akka rezeki. Tujulan narion asa tong kita totong di bagasan las. Matutu. Molotung pesongoni. Tarbui tarhatau kami sudah makalason. Dihita na marhamarangi tarmobi di hamu. Boru namin ang hela nami. Amat tadi batama nama gohi pasu-pasu na. Butima, buah dihita. Puta tugas sinaga. Tung pisong ni nakedos ni rohatta. Malung tupeng no hasahatan na. Alay naon di hataw kamu na tarsingot. Dalam na mga rupi. Hamol tahon nami ma sainggit ma atse mitusira. Tong gitu gula pakyon ni bonasuhut. Lamang ruti ngulutu ka arena mangihut. So ni ma si tio-tio mah kamu makai mah. Kita gabi. Baik damang si tio-tio. Butuh hakatan. Butima. Gabi. Udah tuh si apar sidoli ada nanti. Lamang uduti ulau ta songot terti acara sari matuan ni opung gilbe borsilahi. Perjolo ma digorahami ma dihamu. Hula-hula nami silalahi sabungan. Asa marnatapa kamu saluna. Amang namalo nami baik kamu jo sitogu-togu na huduli. Dahita saluna penaporta sila berhubungan. Alang ada pangkarau dita mangara di meja.
Tuhame hula-hula muna sila isabungan boru berdo iberena nang adul tapubulon suang manang sone pangkoron nami siya kami geleng muna dihamu tulang nami sinaga dohot namang gonggok kami pamubus di damang dihami aka paparamunaon sinaga tong na siya banyara siya na bulot sa banyara sone mapangkoraw dihami siya kami geleng muna dihamuna sa na hula-hula nami aso rapat saudura mahita akatulang toropihamu mahami akageleng munaon dihamuna sa na hula-hula nami tulang nami sinaga siya na bulot do pamupus di damang nami sinaga na siya banyara saudura mahita sa na sone pangkoraw dihami nga aba aradi hita namang udut itu si aso mga aradi hita siswida gora-gora ne pergelengot tadi bagai sanulat sadarion ang ganu si kopita aso tabang ido nga jadi songoni mah diam parmusik nami dinang mga aradi haminuain dihula-hula ni bona hasu tradison amang parmusik nami diuduk niya kaulaw ni habatahon song paritian niya kapasu-pasu si pasaton nami tu pergelengon nami di bawah satiko bona hasuhuton hami nang Roma hami sadukna sila isabungan daot paparan na di boru bere da ibebere na nang hula-hula nami sadukna na kugoraw kami na kining bedamang ma kudang na uparto si asoro kami. Bayan, baik kamu. Ya, tamu-tamu kita yang pernah. Oras matulang oras. Iya. Iya, nasa marunong ma sadukna ka hula-hula nami sinaga. Dari kageser mau ti asal siamut tak katulang tak kamu katulang nami isa mamu katulang nami sinaga isa mamu isa dulu sila siamut nami isa dia mau katulang isa
siamun nami aduh, siamun nami ah. Maka tulang siamun. Siamun nami aduh maka tulang. Halo. Halo. Takay kan mati aduh. Masa siap ka tulang tayo. Totongan niya alam mo noon, marhiti ulaw sa rimatuan ni iboto namin, naboro namin iba sa tikyon, alani sa mga parhitian, dalapat dari dahon naturut do, nang hamisalu na hula-hula muna, berduka cita, dinang marsirak kita sa perdagingon, alani na berjol siya tahonon namin, diha muna po nasuhot ang kamang moro namin, ubok kami do sa mga boraspir, pirmen na poki, bal-bal mapastalongan, pirma tadi muna sa na luju-luju manang dalin pangumuan. Matutu. Jala pusuk ni jabi-jabi menna, tu pusuk ni semarla suna. Asima rohanya mata debata, sai digo kima dihamuna pasupasuna, marhiti ulau pasari matuaun ni naboru nami di bawah seperti kianon. Songoni mata pati jolo siya kami, jala pasat. Ala roda kang gora-gora ni kana nami. Mulut tu pedak ngola boros piri bak kami balas maramna di pergelong nai ba mulati Pak. Inaroha langsung nama, kita ate ba aman nuri adio. Bisa membaca kita. Pas itu ditaringot di ulau persarima tuaun le iboto nami di son. Inaroha molohame siya kami kahula-hula muna sa luhuna. Gabi tulang, gabi. So paritian na kapasu-pasu molo tungpe di bagasan hawa ni roha kami. Adong do si patupahon nami ang giat manglo si badan manglo si todi. Jala jupang na jinalahan, jupang na niluan, dia ka na pinupus ni, to dinami do pinuay na sumarhaso hotan. Ang mariti ulo terus sadarion, ditangi tuhat ta katangyang tado pangiduata, sa luhu na akan na to pangidoi to tuhat ta di batulus, jala di basaw ti sa luhu na. Alani, upasaan partikianot tuho amang natutua, kami kahanggiman non, nanidabot muna na dison, lepe partikiat tu kami, mangudut ya kaulat ta, so ma. Gawe jala holas mulai atema di abang dison di namang nuturi di pardalanat di bagas tikyon. Jadi songon ima ala nung ngasik po nakin dia ke pangaliatan di bagas tikyo pe dia surat taya parah aso tapadalan songon. Iya. Iya. Gabi. Open naman gua dah. Jadi dia muna kamang baru nami sa luho na muna sa buton. So paritian niya kapasupasos patahron nami tuha muna ima nabuhi pinatupan niya kahula-hula paritian niya pasupaso si tangihonon ni tuhat tayo kapangiduata. Hami ulos herbang manang anggiat mang ulos ibaran mang ulos itod diha muna sa luho na marhiti tangyang ta do nabuhi patupahami tuha muna sa luho na pargalingon namin sa tikyon sa puluo pa ma. Anggo perhatus na di pasa damang open non isi makasijalo sa pulo pa na nang pasaton namin so kanima. Asahu pasatami ulos sitoro rabon. Tiuma matamual gajang ay ni bodar. Nahuli Lam gabi. tityo na madihamuna pacarian jala sito pinopa. Matutu. Baik jamang magodang na. Mulai tanya ko na. Oh iya, okay. Nada. Boy, lang boy marka
gabe mo lihat itu lang. Tahu dutim Diha muna aka ibebere nami. Ala nunga di pasas-pasas hatta diha muna dianak do di boru. Sabere nami tubuh nene hari ini do na yusuk permidan. Sada matasi. Terroham itu, terrohamu. Iya, terrohamu. Tupahopun ni ibebere nami. Iya, pahopin. Nami la sudut terdawang ma musik mi aswa pehok kami. ngelengkak sude. Oke. Iya. Lanjut. Pada. Iya, maju. Maju, Bang. Iya, maju. Abang. Maju. Iya, maju. Maju. Iya. Maju. Iya. Iya, maju. Iya, maju. Maju. Oke, ulas semua. Ulas. Iya. Iya, sikop. Oras. Beres. Melatema diang para musik nami anggodang pinasiko ni hamuna. Nama ni kopi ulau di bawah satikion alani dia mau persau ni wana asu tradison pada di hamido sada di hamuna asu anggiat dinggan jala uli aka ulau si patu pamuna di hamuna kana wardong atubu dot lemar hamarang kipe alani mangara di mahamamang hidok na tua-tua Pe maju tulang. Oso gor aja dong aku. Namani Roy ulau non setabi tulang. Gabe tulang. Di namani Roy ulau di bagas setikyon. Jadi ison pasaton nami mo tulang raja nami songon ulos si torok rabon. Baseng giak ma amat tadi bata mangaleon aka rejeki panjang umur tulang. Maju tu. Asobui lamu dinggan aka ulaun hanu kujulon nyarion lau si patupon ni rajai. Ba idokon na tua-tua Mariam dohok mortir pengawal ni kota Jakarta. Arian dohok porngin saya itu hatta madongata. Maju tu. Tulang. Gabe mo lihat tulang. Oras gabe. jadi sama lima siak kami saluhu na hula-hula muna olo sila isabungan di basa tikion alania kamang taluboy ma dia muna banah suhuton pinatikok kujurmen na Gabe tulang. tujuran itapian aswang gia ma tujuran narion tu dia pehamuna saluhu na mga laka sa tong ma dabotan aka parsaulian Maju tu. na mga dututusi aladong do kalunadinggan songon na patarida hutur berduka cita jala songon gatini uli manetek sian aka main dot pariban ni na modingon na baruon sa Jakarta do persidikalang alani oti tang pula tahun gudang na pula bujion say tonggi may tugula asim may tusira jala pinasama pertikyanon tunang do persidikalang torop. Audang pola gajang pasahatokku. Au na pasahato na do amang baw. Sian at kamay mo na di Jakarta. Molo pedang boy na si Daro. Las marohan ibadan ng tod dini amang bawku. Adong do di pasahat na sida. Dikirim anggim si Angel do. Sinopa do sesra song-song ni para mamu. Suang-song ni nang si matuan yang gim si Angel. Manang songot dia pe amang bao, ima na patuduhon, na doho do nasida, marhabok ni roha, parlaw ni edaku opo airinion. Jadi ope amang bao, hupasaha ma, tu amang baoku. Tungpe songot dia, pabay ni aka
Maimi, Anggimi, suang-suang ni nang simatuan ni Anggim si Angel. Las marohani badamu amang bao, las marohani nang todim. Song ni ma na boy hupasahat, mo liate. Jadi inaruhaan lang mapasahatin ng gula. So kanon, hamis siya kang gimuna na dong lison, ala sigaligus do pasahat to patari daw turu baru kacita, marhiti na hubuak kami, nasisiman na pasahat, ngabi hatahok ko kanido noen. Jadi hita be, mga redo mahita, pinaputa sila isabungan, na dong di partukon na gijangon, bay pe boru bere, pinasama sa partikyan at tuhan mo na boru. Di tubuh-tubuh ni boto namin on. Tung songono penon nabui patu pahami balas marohamuna da aka baba saling tutur hita ke. Di tubuh-tubuh ni boto namin on. Jadi batung songoni penon nabui bak kami tulang nino boto namin on balas marohamuna. Di nabui pasaton nami apala di tikyon onom ma nabui pasaton nami. Tubuh ni boto namin on. Oh, dua anak, dua boru, tabana tu pahok pusa anak, do pahok pusa boru. So ni ma, to pasu mahami tu para kelengon namion. Pai maju amang na partusi. Sono di tak mulu tungarong penwas sonar mah dok so anok pe pasatom muna ba mularong hatana balong si hatorong mah ba pasatay mah tuwa muna. Ano dok na pasatay tu baru namin mulo kadita sa sudi. Mi dison rodo hami sian oma namar pariban. Gabe Bapak. Jadi tungpe holan terus sopi gahabi naro molo tokon ngasonang molo pribaya pehami naro leku las maroham akau ula ka halak naudi du dia ka nasuboiro tung songon dia pendon nabui pasatami las marohamuna disi maulate masya kami nasian oma barpariban maulate mak Molate tu mak. Maliate matutu dito hata sa tayo madohonon di punguan na marhabot ni Roha. Sangsongoni manang hami sian hami aka paribamuna malatong penon tung otik manang susadia otik sopalhataw gurang sopalapujian so tupak nami dalam nami mangurupi di laon pertua ni naboron las maruhamuna da amang muruda songoni manang sudia ak ginami do akay da nami soni mamaliate Molate. Tulang muna. Mau lihat ya. Ale amang buru. Na tuari adong telepon ni abak kubama ni pardamian. Molo tumpe adong sepasaton nami. Jadi bemari na ulian ringet di hamote. Tada na ihaul-haul hami. Ima geleng muno geleng taon. Adong dos sepasaton nami. Terlalu ima di hamuna. Liga-liga tutur kita nama para. Molo sia siladayon. Maredok pun. Sesuai dohon. Nama dia raja. Dia mau pangubas nami. 5 manabutan pasatami, parjolo, di anak nami madua, di buru nami dua, keluarga nami saya mahulang ni Roha, saluna, boti molo na yung mars. Saluna, molo sone donia tutu marono nami, pinatik kujur main na itu pitapian, manang tu dia pihak mangalak pa, totong ma ada bota persolian. Parmusi nami, baik kamu mang, nau parmusi. Iya. Oke, masuk. Ya, mau buka barang.
Di antar songoni ma gatini lo manetek. Ala nang radiri binakaning. Tong dohita sisa daulaun. Tada di sisa daulaun adong do di patu pahita. Lalu na. Oh. Isi setong ki mau tu siu tu gula asim tu sira. Naboy patu pamos pakai muna tujulan narion. Budi pasatami. Mau lihat ya pung dodi. Lo tumpe adongan non, mang napiga-piga, tabanya ka olos hosong, olos holong sa kami ka ula-ula Gabi muna. tulang gabi. Alay manu ku kami, tuwi si mga sahatan ni sa luhu na olos holong na nangis pasaton nami, tuha muna sa mga ready na sila. Gabi mau lihat tulang. Alay sudo ang gikon songon na hot di bagason nang mga dupiak karat di huton. Puy mana ma hasahatan na tulang. Ito, jadi gabi ma, ay di o, opong ni, Jadi mulai tema di Tuhan, mulai tema nang terlebih di hamuna berename doa kalian name teh. Jadi sokoni maharwa binegi kabari bui bero tu bangsa tekyo parbonding ni ibu tokon. Sehuigo do ni abudi ni ibu tokon. Se burjon alirang pe ido benar wow. Jadi sokoni ma di hamun bere. Siagia matu akari namang iuton. Ditabay Tuhan ma di hamu kapasu-pasu dauli. Pasu-pasu na Gabi tulang gabi. Dung di budian ni ibu tokon teh. Dus maru hamuna di hamuna pinopar ni nyon ibu tokon. Jadi tu soni penol mang nasongo dia pe ulus na buhay tarpat pahami. Songo kolong nami tu hamuna kabire nami saluna beri buru do beri bawa molo tumpe sada silo pagadong 2 silo paubi. Sada pe hamun non hu ado pihami sude ma hamuna pinopar ni botokon dapat kon na duli. Gabi tulang mau lihat tulang. Boleh ate Pak. kami sa luhu na pinaporni upuy sila sa bungan, do si pasaton na di boro do ibeberena, molo gudang si benom mo na istaturan nami amang bama gudang na arang-arang dairi.
na kanaman holong rohani kami. Tara debe buruk baburun nami lapat tempat persembahan. Iya, satu bur. Iya, horas. Iya, usamah mu to. Ya, jadi songoni Asa songon hati nama tua ma dohron nami harbangam ma dalat tuhuta balatu tangkal hujabu. Hata gabe hata pasu nani pasah muna salut nak katulang nami. Say hot may bonan nami martongani jabu. mbak tutu. Asa tio inna lote turtuin na duhur tio inna lote. Hata pasu hata gabe nani pasah muna sayunang mamoba sayunang ma mose. Urut tusi tulang di pasahat akapung nami ronekin songon manabay mangurupi tangan nami. Asa nang akabariban nami salut na tulang. Aka main nami salut na napatupahon. Aka mangurupi aka tangan nami. Asa songon hatay na matua madohron nami. Atsim metu sira tonggui metu gula bakyon ni hasuhutan. Lau mangulubi masih kopi ulaun di bagasan tekyon. Songon ima manggabehon maka malatehon hinarburjuni saluhut na kamu akatulang nami. Urut tusi tulang nami. Dang sudak pudung nang kosako ang kosabalia. Dang sudah nang pepabanan nami nasusadia. Alania katulang akapung doli nang Roma hami manoba hamu salut na katulang nami napung nami. Rade mahamu salut na dinggam maatur hamu berisam muna. Gabi. Dihita bonasuhut. Iya, dihita bonasuhut. Berbaris meta. Perjoloma sian. Ijoloma hopung gilbet. Iya. Iya. Di hamu baru nami. Ala jabar mangihut do naung disepakati kena tua-tua las mangihut mau dipudia kamang baru. Nang nairomong naningkong komanya kena tua-tua. Gabi mau lihat Ya, tahu damang mak taringot jabar mangihut. Kami sililahi. Gabi. Hula-hula sililahi. Ali yang matu tulang. Tulang sinaga. Tulang sinaga. Iya, molong na tubuh na tulang muna na tulang. Molutungpe adong de patu pahami. Molutungpe songon dinot akapung ba marlas ni roha mamu. Gabi. Songon ima songon jabar mangihut. Ngara dia mau tulang. Amang namalo nami. Neng burha mahami lau manoba-noba kahulan nam saluna. Baik kamu amang namalo nami na partusi. Iya, berhenti tak? Bercolok. Iya. Iya, sedang bercolok. Eta. Baik, oke. Masuk. Iya. Iya. Sobat tulang tak? Iya, masuk. Iya. Buru nami.
Bola tulang nih tulang tong. Iya. Ini mah huruf tulang Anda. Iya. Iya, pahitsa itu. Iya, pahitsa. Iya, dong si Kobon. Tulang nami, raja nami. Si jabat, mengarani mahamu tulang. Wajib. Iya. Apa hija? Oke ya. Iya. Apa hija? Wajib. Hei. Apa hija? Apa hija na baru? Iya. Bereng mada Paro berena zulu mon.
bro. Oke, ngasih kop. Gak bisa lah Horas. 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 Nah, namuwas to pihami di hata boda na kapasu-pasu. Alani patakukon namin no kama ketulang nami martongan ibagas budarina. Songon ima songon buah-buah tuhamu salun ang ketulang nami sila isabungan. Maliate, Mau asa sikop. hita do, gabi Iya. horas. Amang pa din nami, ala nang sipul siulaw di baga sa tikyon, idokon na tua-tua, tinaho ma, ay tiyo, di ba ito panuhatan? Pwede mang masih tiyo-tiyo, laos pasata ma, tuhasatan na. Sada dua tolu, horas! Horas, Horas! horas, horas. Urutus itu lang. Iya. Ala dong Songon wala lima. dito, marsipangan. Songon lima. Dihamu tulang nami si Jabat. Asa rade mo tulang di gora-gora nami. Anak neng Roma, tulang nami, rajai cijabat. Baik namang, panahon asa utang-utang kami. Mangarane boru, macalo para spir, boru. Ya. Mundur terus, mundur terus. Berputar. Ya, kembali kamu ke tempat. Ya. Comang tulang putih. Hai dia boru, kalau hawu boros pintu ulata. Boru. Iso dong boru. Hai si, ma? Oh, ma, oke. Horas. Terus sama tulang. Bima dihamu rajai raja ni mangburu nami. Gabe mah tulang. Sorohami tulangmu sijabat pamupus. Terus sopiga hami amang boru so gabi adong makurangi di bagas ro. Pujowo dunian alay ima huro hatekina. Apalaon nunga di pasatami tuhamu harboy pir. Ang giyak matutu gabi pir akatotita pirman na Poki. puli bawor pasalongan. Pirma tonti sa luhuna di hamura dyan emang boru luju-luju manang aka pasamotan. Matutu. Marhite emang boru. Gabe mah tulang. Rodo hami di son tulang muna. Asa langsung at emang boru ate. Gabe tulang. Singkat pada. Mabuan ima pasahaton. Ulos. Asa las bada muna nang tuti muna ima. Ang giat marhiteo tutu. Or dalat tangiang doon pasahato tutu hadam. Tersungot dia mang bawang baru inaroha melohami langsung may gorok kami. Oh lo gabe tulang. Sian pinoper ni amang baru nami. Oh lo, 2 anak, 2 boru. Kere nami. Pasahat kami ulos doro rabu, ulos sapal, ulos gajang. Ang giat marhiteon, torop akka pinoper hujulon narion, hapal rezekimu, gejang umurmu saluguna. Matutu Dalam tulang. parhitean don, molosyak kami tulangmu. Dihamu amang permusin nami, neng pasahaton nami maulos tu pahopu do tu bere nami, bekamu ma godang na hubartusi. Baik namang permusik ban. Iya. Nomor cara. Saya ada betul. Iya. Nomor cara.
Ison. Ya, Om Musa na tulak. Om Musa. No. Iya. Om Musa na Ison. Halo, maju. Ya. Saya mah, dapat pasar na tulak. Horas. Oras. Oke, kembali ke tempat. Jadi tu lanjutan namang boru. Gabe tulak. Ala adong dope, pursepok kami, ulos siak kami, hula-hula muna. Gabe. Songon nima dihamu amang buru nami. Dison rodo hami hula-hulamu, tulangmu, si jabat, pamupus ya semosir. Mabuan na hubar tu adat habataon. Ibu kami dison ulus toro rabu do usapal do ulus nagajang. Ang giya matutul gabi dala perhitian tu mata debata asa torok ma pinoparmuna hujulon na riyon. Hapal do akarijik muna, gejang ma umur muna sa luhuna. Sidok boti mahami. Amang pergusin nami, bek kamu ma nahubar tu siya mang. Baik namang, baik. Oras. Buat Hamu peparan ni ang burnami do na burnami. Molotong perpuri pejo hami memang ido pasikopon. Panul asa sikop ulaw ni. Dison hami hula-hula muro. Niya mulai Maria Raja hami nung dison. Adong dibok kami songon ulus situro tapu ulus na hapal. Do ulus gajang. Asalas marohamong baru majalon. Asa toro mapinoper. Pujulon na riyon. Geda ngumurmu. Hapal do akarijik mo ng beruda. Amang pergosi. Ba mamang nahubar sa pasata mamang. baik namang. Oras. Kembali mamu ke tempat. Oh, Mami do lojo mo do retani rohamu pamang kami. Maria iya hamu mangurupi. Ang giat marhiteo sa luhuk na boy dihita marsada ni roha do sadatahi do akadiulota. Dison adong dibok kami. Ima ulus solong orang bon. Asa tarok ma pinoparmujulan yon. Gejang umurmu do hafal maka rezeki dihamuna dihita saluhuna. Amang pergosi doja maju hamu mang bek kamu mo siya na partu siya mang. Saya ada matu opungan, saya ada matu sana poru nami. Oh loh. Pasal tahu mah dua. Oh, mama. Oh, siapa masada do na manuturi. Manuturi ulah. Loido? Oh loh. Jadi manuk kunau di tabun asu tu. Arang do pina tinggal. Lam takas suboto hami. Molo hami hula-hula montang nagabi pa utakon.
las ni rohanami marningot kami poda. Poda ni na buru nami nahinan. Niyan tang pola pajuppa tu na tutu. Di poda to kami. Ido na hubadalak kami. Ido sa husuk ko namang persinabo. Unang gabi adong nakatinggalan. Jadi mulai ate mang buru. Jadi menutup sono pebui pasatami. Las marohani badam. Las marohani itu timuna. Asa gabi yon na mangulusi hita sa luhut na. Parhite ang mangidotangi yang tu oput tadi bata. Ida tulak. Amang. Bama, tama tulak. Amang. Sekali emma doh tu amang panuturi dah. Anong ganing gani bek kamu amang. Itu turi hamu udaw no. Roh pagulo. Rohanami. Tung songono pebo terbaik kami tu hamu. Las marohamu. Gabi. Sobat dudupan ni rajai. Alai meme munai itu nahu ingot kami tulang poda munai. Dak sudah pulung ina nang susakut jadi dia. Dak sudah ada dau molo petung sobat nami na susah dia meredok perajaan hula nami. Alani mangada di marajai neng rom kami marsobat tu adupan ni rajai. Gabi bang bro. Siap-siap pita. Ai dia hamu akka buru. Amang permusik nami. Asa husap pahami. Opung nami rajai cijabat. Bai mawa gondang sopai. Ya, sudah ita. Ya, coba aku buka.
Coba. Asariran do nomor hantu, dulu do nomor rubian. Horas mami kele muna pasahaton. Kui pas nama kamu tulak nami nama jalo. Horas. Siap kami geleng muna. Dusiko penon tapataru day nangot tuing anak persotok kinani. Sanga dohamu tulang. Joon nami dohamu martongan ibagas. Songon nama mudai mengabuli hami akka geleng mon. Sido buti hami tulang. Gabe mang baru. Lupuk kami doang baru. Jadi melihat madi hamu. Marningot tamu tutu di podai. Amang pargosin nami nama lo. Ala nong sikko do. Ulau non di bek kami di namar hula boru di bere do akarang di popo nami bek kamu mah si tio las paduma tu hasatannya emang Bain. Horas. Jadi mah akka tulang marsipang ano mahamu radido. No ni habi ang ujang tulang ate. Jadi songoni mah ala tawai mah tiki satok nate asa mangan hasu huton nate. Allah. Songoni pagi doa itu dua te. Allah. Jadi songoni mah di adong pangiduan. Allah dongan ni saulau ni. Allah. Sekalian adong dongan saulau ni hedanami. Siap Medan song-soni mana nang dohot buah dosen pemerintah desa. Ayo. Ilekay matik gitu kamu. Shalom buat kita semua. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan karena pada saat ini kita masih bisa berkumpul di rumah keluarga kita, saudara kita, keluarga Simanjorang dan keluarga Silalahi. Kami dari keluarga besar UPT SD 0668 Medan Johor di sini hadir mewakili kepala sekolah, staf, guru dari Medan mengucapkan turut berduka cita sedalam-dalamnya buat kakak kami Ibu Lenta Simanjorang dengan Abang. Satu berita duka cita yang kami dengar beberapa hari yang lalu, Ibu tercinta Namburu telah dipanggil Tuhan terlebih dahulu. Tapi yakinlah dan percaya Kak, ini semua sudah ditakdirkan Tuhan, ini yang terbaik. Kami juga sebagai keluarga, sudah dianggap keluarga di sekolah ya. Kami tadi berangkat tadi pagi dengan sukacita juga. Kami harap dan harapan kami, doa kami, Tuhan memberikan penghiburan kepada seluruh keluarga Simanjorang dan keluarga Silalahi. Dan doa kami juga acara hari ini dapat berjalan dengan baik dan Namburu bisa diantar ke tempat peristirahatan yang indah. Seperti ada dua kata yang selalu saya ingat, ucapan terima kasih.
terima dan kasih. Ketika Tuhan menganugerahkan orang tua kita ini, kita terima sebagai orang yang kita kasihi. Tapi pada saatnya Tuhan ambil orang tua kita ini, orang tua yang kita kasihani, orang tua yang kita cintai. Kita harus kasih, Kak. Jadi ada waktunya kita menerima, ada waktunya kita memberikan kembali kepada yang kuasa. Satu juga ayat Alkitab yang menguatkan dari Mazmur 116 ayat 15. Tuhan mengasihi orang-orang yang dikasihinya, orang meninggal yang dikasihinya. Jadi kami yakin percaya kakak kuat, keluarga kuat, karena kakak juga dalam pelayanan dan dimanapun kakak tetap kuat gitu, menerima semua ini. Jadi doa kami dari keluarga besar UPTSD 0668 Medan Johor, semuanya dapat berjalan dengan lancar. Kakak Terima kasih. Ya. Sedikit lagi menambahkan ya, untuk Kak Lenta, kami datang di sini Kak, mewakili dari sekolah kita. Ada juga titip salam dari Paguyuban kelas 6A. Sebenarnya mereka juga pengen ikut, tapi karena situasi yang tidak memungkinkan. Jadi para orang tua semalam bertemu dengan saya, mereka titip salam sama kakak. Dan bukan hanya kakak yang berduka, mereka juga ikut berduka. Dan terlebih-lebih juga, kami juga Kak, bukan hanya kakak yang kehilangan, kami juga ikut kehilangan yang sangat mendalam. Jadi kuatlah kakak beserta abang dan juga keluarga besar Simanjorang di sini. Sebagai apa kita dari STMK ada partisipasi kita, dari STM, dari Paguyuban juga Kak ada sedikit nanti dari mereka sebagai pengganti krans bunga. Jadi seberapapun itu nanti Kak, biarlah itu kakaklah yang dengan ikhlas menerimanya, semoga itu menjadi berkat. Itu aja dari kami, terima kasih. Baik, selamat siang kepada kita semua. Siang. Kami dari keluarga besar Aerox Couple Community, kami mengucapkan turut berduka cita kepada keluarga adik kami Lenta dan Simpson. Pada waktu kami menerima juga informasi mama dipanggil Tuhan, kami merasakan kehilangan karena bukan Lenta yang juga mengalami hal seperti ini. Kami sudah lebih awal mengalaminya. Tetapi kami percaya Tuhan lebih baik, Tuhan memberikan yang sesuai dengan rencananya buat keluarga yang dicintai di tempat ini. Terlebih buat Bapak, mungkin kami tidak pernah bertemu langsung kepada Bapak dan Mama di tempat ini, tetapi di dalam persaudaraan kami di Medan, kami merasakan bahwa orang tua kami yang pergi dipanggil Tuhan kembali ke sisinya, pasti sudah berada di dalam pangkuan Bapa di sorga. Dan kepada seluruh keluarga besar di tempat ini, kami percaya tetap kuat dan semuanya pasti diberikan rencana yang indah lagi untuk keluarga Simanjorang di tempat ini. Dan terkhusus kepada adik kami, Bapak Stephen dan Mama Stephen, percayalah apa yang Tuhan sudah berikan kepada kalian, meskipun Mama juga dipanggil oleh Tuhan, itu semua rencana Tuhan yang indah. Jangan pernah berpikir sesuatu hal, kenapa ya begitu Tuhan memberi rejeki, Tuhan mengambil mama kami. Itu jangan dipikirkan ya. Si mama pergi, itulah yang terbaik. Ya, mama kita mungkin sudah sakit sebelumnya dan mudah-mudahan penyakitnya sudah sembuh dan dia sudah bahagia bersama Bapa di surga. Ya, kami dari abang dan kakakmu yang ada dari Medan mendoakan kalian sehat juga dan bisa kembali ke Medan
dalam keadaan sukacita dan kita bertemu kembali di Medan sesuai dengan apa yang sudah kalian rencanakan. Sampai pada mama nanti juga diantar ke tempat peristirahatan yang terakhir. Semoga semua acara lancar dan semua sehat, termasuk bapak juga dan saudara-saudara kita yang lain di rumah ini. Terima kasih dan sebagai tanda cinta kasih yang selalu kita saling berbagi dan saling mengasihi, ada nanti yang sudah kami kumpulkan, Dek. Jangan lihat dari seberapa yang sudah terkumpul, tetapi itulah kasih sayang dari kami abang dan kakakmu dari Medan. Amin. Terima kasih. Terima Tuhan kasih. memberkati. Yuk. Sok kita sok. Jadi songonima tu keluarga Majorang rohami sian SMA Sampat Nempu Sidikalang. Nado rohami mengucapkan turut berduka cita parlauni dainang nataholongyon. Jadi sok kami ala situasi rumah baen Oma wakil ni San SMA dang boy hami Rosudina alana situasi rumah baen. Jadi nang pola lulu roham Ibu Semajorang nang songoni Bapak Ujung. Jadi isok kami jongjong Sian SMA Pak Nempu keluarga besar dan turut kami berduka cita bersama siswa SMA Pak Nempu beserta seluruh karyawan dan guru-guru. Jadi tu keluarga Majorang nang songoni khususnya Ibu Majorang sona idokon di Tuhani atau adong na nilubana labat adong sipetonna. Jadi parlauni dainang taholongyon ba mudah-mudahan keluarga diteguhkan di basada nalao mangulahon ulahon adat naubar tu ulahon sadarion sadara marohamuna asabui mardalan adat denggan. Jadi so kami pengurus sosial adong dan nong nyata babungu kita ramana tuhoni nang songoni adong dosian sumbangan siswa ni Ibu Majorang sadia gudang nang peotik ba haroronai ma berekamuna Ibu. Jadi songoni ma sian hata sian pengurus sosial. Lanjut. Parjolo sahali mandok moliate hita tu tuhat tapar dengan basa ala dileho dopeti kitu hita lau pado na tua-tua na tahaholong yon. Dihamu keluarga besar si Manjorang, di Amang, Ibu Manjorang, itu Adel, itu Arini dan semua ya. Tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Rodo hami dison Ibu Manjorang, sian dongan musaulaon, ima keluarga besar SMA Negeri 1 si 46. Molo songono pe para jongjong nami eda. Undang dia roham. Sebetulnya semua kepengen ikut. Tapi ibu tahu waktu kita saat ini sudah berubah roster jam pembelajaran sampai pukul 4. Saya tidak bisa berani membuat tindakan untuk cepat pulang. Nanti kita kena. Saya tidak mau kita viral dan saya tidak mau kita dipanggil ke Dinas Pendidikan Provinsi Sumatera Utara. Jadi saya ambil keputusan setelah berunding, oke berangkat dan beberapa perwakilan ya. Jadi ingot ma ibu, pengen semua kawan-kawanmu ikut untuk datang menghadiri pemakaman mama kita yang tercinta ini. Tapi dohonon nami sian dongamu saulaon. Nunga hubereng hami Ibu Manjorang, ausa diri sebagai kepala sekolahmu, perjuanganmu, holong ni roham namarna dua-dua saya salut.
ingok maida. Nasa jolma nama bain na denggan tuna torasna dapat pasu-pasu hasea masudia ka paraman doho aka anggikon. Tambah seha ito ke depannya. Nah jadi nunga puas behoida mabuan omaon. Omak tahu tuh satu son ke rumah sakit. Pada tanggal 17 Agustus saya datang dengan Ibu Yus berkunjung ke rumah sakit melihat ibunda kita ini. Saya lihat kelelahanmu, saya lihat perjuanganmu, saya lihat holong ni roham na bagasi tuna 22 tahun. Nunga puas beda. Dan saat ini saya utarakan setiap langkah kehidupan kita Tuhan mau kita tetap mengucap syukur sekalipun itu dalam duka. Itu perintah Tuhan untuk kita jalankan. Kita syukuri dope. Eda sudah berumah tangga, mama kita meninggal. Bagaimana dengan yang lain? Kita lihat ada itu belum terlahir ke dunia ini, ya atau tidak kenal bapaknya atau baru lahir, mamanya sudah meninggal, sudah dipanggil Tuhan. Aduh hono nih. Jadi hita hera suasana di debatado. Lomona do hita, ya lomona do. Sadi hari pajona. Kapan kita diambil? Tuhan itu yang punya otoritas. Itu tidak bisa dicampuri itu ya. Itu urusan Tuhan. Jalengo ma yang terbaik Tuhan berikan kepada keluarga ini. Dauma umalo tuhatai majaga omak tahu. Dilabungna sonang sogot haduan. Nah jadi molo tung songonope da perjongjong nami, songonope parronami, marbohabaenom mahamuna keluarga besar, holong nami ima berek kamu. Jadi adong andongan di pasahat sian STM ta, baru adong sian osista, jala tabanyak kadongata. Lasma rohamu majaloi di balik nyon saya Roma pasu-pasu na balga tuhamu. Matutu. Mau lihat ma. Mau lihat ibu. Satawi godang di puan na berhabuk nuroha. Manigil bet, do dinang rodo hami sian dongam muna saulaun. Mulutumpe sonon harohono rami. Baso utung unang menguroi sangakmu. Pak Gilbet ditikyon narak do hami merbuk ni roha do tamu. Alai pangidon nami tutuhani merhite ulot teritikinon mungkin magulang naking hatana uli hatana ringkel akari pasa hula-hulat da. Mulu gajang pehulokon mungkin tak terima ham sonari. Alai hatani hula-hulai maingot pasu-pasu na gudang ima roha na sonang. Diok na tua-tua asal simun na merungtung men na tu pilo-pilo na jagar di budian ni na tua-tua saya di hamun na lungun saya Roma akan na jagar. Lumumi ba di parpungoton. Molo sian hami dongamu saulaon Pak Gilbet. Parjongjong namion las maram. Harapaku tuho anggi tujulanon di namarulau kita bangsa pertikyanon. Bisuk mau jala bijak. Ala molo hubereng do di uloton di terlumobi di keluarga ta orang na hubereng na buwi si banggahon di keluarga ni omaon. Bijak mau, bisuk mau. Ola ni do na buwi pasatok to anggi asanggia tujulan nyari buhi tatotong di bagasar las ni roha. Ison, arong do biasa na taulahon, natapatupa. Isadia binuang sa pemerintah desa, las maroham. Sayang dia may di pasu-pasu Tuhan. Asim may itu sira, tonggi may itu gula. Nalaw sulahonom mupakyaw mo, law ulota sa dera. So, ini manggi, pinasama, mardonga mo lihat. Teman sepekerjaan itu kami yang dari Medan, SD Negeri, dari SMA 4 Nempu. Terima kasih. Datang dalam keadaan sehat, puji Tuhan juga nanti pulang juga dalam keadaan sehat. Atas berkat dan doa dan dorongan serta tali kasih yang disampaikan kepada kami, kiranya Tuhan membalas berlipat-lipat kepada Bapak Ibu dan diberi kepada Ibu semuanya kesatuan, terlebih damai yang sejahtera dari Tuhan dalam melaksanakan tugas dan pendidikan masing-masing di tempat pekerjaan masing-masing dan pelayanan.
Soang-songoni nang sian dongan nami pemerintahan desa Partukot Naginjang, BPD, pemerintahan desa, mulai tema di hata tukul-tukul, tarlumoi ma nang akatangiang, moral dukungan, di permoding na tuto namion. Martayang matuhami tu tomat tadi bata diliam mo di hamuhay pason sa dani roha di namulaulaon tarlumoy ma nambabay pelayanan di sa Partukot Naginjang. Dusude aka pangurupiyon songo silon tangam muna mangurupi bonasuhut asa kupon ulaw non nang tua karna mayhut songo nima makamalатehon di sa luhut na yang nilaka dos ni roha nang di pasat muna tuhami bonasuton di bagasan tikyon. Alani buru nami, oso di pasat kusun Jabar. Iya. Langsung ma kami majo ibu, oso majalah kala ibu. Jauh mas ini. Iya. Dihamu. Halak ima namar holong ngerahon. Pema jo laguna tolu lima tolu saudulan 5 sauduran. Jabar tudong sa ulaw ni SMA sempat ibu. Don ibu. Kalau ako komen naman mate. Ya, not Jabar naman dong sa ulaw. Este Negri. Johor, ya ibu. Oke, terima kasih. kopi emang oteng. Sarimatuani dainang opugil bet boru silalahi. Asa marsi patangi-tangiak kita.
Mau lihat tema tadok tua mata debata perdenggan basai ala dilehod dohita hahi pason di bagasat tikion mau lihat tema dohonon nami Tuhamu raja ni donga tubu raja ni donga sahuta raja ni hula-hula song-songoni nang ale-ale ni dainang nahi naholongan ni rohan namion sude mahamu namak kaholongi hami dia palatikion opung nama mewarhami ima segala sian hasinggan. Na paudu na bona tulang nami segala tulang nami si jabat hula-hula nami silalahi. Amat tarajai natar soripada naliat nalolo jadi sahat ma tuhami opung saudin anakna tolumai borus sada. Ya anak siakangan ima opugilbet si mandalahi mangalak boru ni rajai boru silalahi sian partukona gijang. Ya anak sipai dua ima opudesi si mandalahi mangalak boru ni rajai boru sagala sian hasinggan. Ya anak si nomor tolu mangalak boru ni rajai boru si tanggang nasian buhit. Ia ibotoni bapak kon holas sadado ima amang boru nami si bolon sian subul. Amat taraja inatta soripada naliat nalolo pinoparni opugilbet boru silalahion adong opat anakna. Ya anak siakangan dang marhamulia dope mangidohami tuhita saluhuna asa marsitangyangam mahita asa anggiat nian dapotar rokap anggiat 2 tahun nairo asa bui marhasohotan. Jadi anak siap si nomor 2 ima anak siap pudan mangalap boruni rajai sinabutar sian arapohan samosir. Jadi di bahasa-bahasa Tuhan do dinasida 2 anak sadaboru. Jadi tolu matubuni anak si nomor 2 anak siap pudan. Jadi boru siak kangan marhamulian mon tu marga ujung sidik kalang. Di bahasa-bahasa Tuhan do dinasida sada anak 2 boru. Jadi tolu ma tubuni boru siak kangan nasian sidik kalang. Napa paton boru sipai 2 jala boru siap pudan marhamulia mot tu margasi rumapea sian pelipi samosir. Jadi asir rohani Tuhan di bahasa-bahasa Tuhan donina sida sada anak nunga masai liling di pahimahami jala tarpahimahami sude bona suhut. Jadi di bahasa-bahasa Tuhan masa ada anak danggu dope 2 bulan. Jadi tubuh ma sada susok. Jadi siap pudan sada ma anakna baru siap pudan. Amat taraja inatta soripada naliat nalulu. Ya dainang nasarima tuaon. Tubuh maon tanggal sada bulan 5 1955 jala di jauh tuhattama modding mana tua-tua dainang na hinaholongan ni rohanamion tanggal 15 bulan sia tahun 2025 marumur ma dainang na hinaholongan ni rohanamion gena ma saunari 70 tahun amat taraja inatta soribada na liat na lolo. Jadi dainangon titin maranak titin marboru marpahop pusian anak marpahop pusian boru. Ya punguma saluhu na pinopar ni dainang nahina holongan ni rohanamion anak parumain boru hela dohot pahop pusian anak dohot sian boru sude totalna berjumlah 14 halak. Raja ni hula-hula dongat tubuh dongat sahuta
asa totong bon hamu hami di bagasat tang yang muna tu debata, asa roh hami peparan ni dainangon, molotung ngarong na lobi hurang, di pacahaon ni jujur ngolu ni dainang namion, saluhna mangido maaf hami tu hamu butima. Jadi songonon, ya mata raja, inatta suripada, dia adong na hurang lobi pabainan ni dainang haholongan ni rohanamion minta maaf kami baru na beruduk na dia adong utang ni dainang haholongan ni rohanamion tanpa saya boboton nami akka pinoparna hami pinopar ni dainang ora dedo hami majak ko ni alai aculo di pataru manyaday nangonan non tu ingana persatok kinani song songoni nang sebalik na dia adong singir ni dai nangon merpangidua kami asa marsyatu samanyan hita asa romanyan hami radedo majakon alai marstangyangan mahita tuari naneng ro jadi songonima songo jujur ngolu ni dainang haholongan ni rohanamion dia marlobi hurang au mapo kamuna songonima saat ni hata horas moliate ma Mauliate, gabe dihita marga sagala, sesuai do jojo ni pargelengota si madalahi, Roma tu lokasion, song ni nang boru nami. Kita marga sagala, nama ramaranggi. Sesuai nakidok jojo ni alakon, 2 maison, bona tulang do bona niari. Kasangap dala jojo ngawek kami, Tuhan kenami, ulala on nama perjongjong nami. gabe tulang Jadi siatia do haroro nami amang boru. siani ma tulang asa ditomu-tomu ka boru nami Bamajo mula-mulana do pangaliat nai. ya baik kamu memang permusik ya lo betul-betul nami iya kembali ke tempat Satabima lulua bolon nani hormatan atar lumo biba di ulaon sari matua ni naboru nami. Ia naboru hami di son bonani ari marga sagala di pertua morodo. Ale perjulu majo nang sahalap pe naboru pakoling aku ho. Naboru gabe dama ho tiki ngolum si pamodai jala si pangajari si pamasuk-masuk. Jiang dia ma dipu-dipu mon hot sude pasu-pasu me hugina parmon. Dison hamiro marga sagala selama jalan madihona boru selama tinggal madi hami saluhuna. Saya didak ke dewata maho di surga hasonangani. Adong hatai nama dok semenit dini di siditonga surga ungai kaki telapak ni naboruku. Horas maho horas hami. Songoni majo huna boruku. Tarlumo bituleku. Iale salelingon iboto hodo naborukon na berjuang don. Si panggogoi don. Jadi sonari tinggal holalek ku nama. Paturete rohon akakino permon. Posroham martangi aku debata. Urupan nadaho lau paturete rohon. Songoni majo hataku tuleku. Mauliate. Ido dihamu saluhuna keluarga besar si Madalahi. Ia hami bonani ari tuk songonope hami torok supiga naro niat torok do hami alana inang utano pangarera kana sude akau pengudon tulangmu las marohamu majakon haroro nami songoni majo pangiduan nami tuhamuna marga si Madalahi gabe tulang jadi alau ngai kamu songonon ulaon akan nauli
iparborwa ni naborokon songok kami pe marga sagala tong dogomos hami martang yang to mata di bata asang giat di pudi-pudi ni naborot dabot nani jalahamu jumpa nani liwamu. Matutu. Jadi di bagasan ni naboy upasahat tami anon tuhamuna songon parhitia pasu-pasu tuamu sudah ginopar ni naboro nami adong hatay na madok sada silok paubi dua silok pagadok tung piga-piga pian non hamu na boy ginopar ni namung boro nami dapotan akka pasu-pasu sudah mah hamu dapotan uli Matutu. jadi tarsongoni majo sa ni hata tuhamuna akka mang boro nami jadi bison pasahat tamu mah harbu epur jolo tu asida amang borota. Iya, pasat tamu mana tulang. Iya, jalohamu baru. Jadi tersongoni majo amang boro mapoki-poki batu boro persalongan. Tung songoni pinawo hubet kami pasat harbu sati tu amuna. Saya pirma to dimu jomu-jomu mah dihamu waka pangomoan. Gabe tulang mulyate. Matutu. Molatung si sada alus penon dohot akadut na tulang. Si sada alus menok kami tulang. Oh lo, jadi inna roha Kudu titulang mak. asa idea amang boruku para singkan noai. Amang boru pos maroham unang nilai ni ulu si berek koda pos maroham pasu-pasu ido sejak konom muna. Gabe ni mo. Parhitia pasu-pasu godang na onom tabasada. Jadi pature amang boruk kumai. Alay nakingani terudok dua mara tubuni leon bawa kan. Ido tulang. Jadi merpangiduan hami sadabima bawa. Iya. Boru dua. Dua. Masih gongkoma mana sida. Persangkoma sada mana tunda sida. Gabe tolu. Pahopo pangwari. Iya, Ingot sige, tamu. Nahala nakan asat. Opat. Pahopo pangwari. Jadi kamu nama maranggi dua-dua teh. Para singkama. Onom. Tulu. Ay hasuhutom masaya tong. Ido. Iya. Pia kamu at kamar nga nasing bol kami marga sagala huwag kapami do hamu buru sagala. Jadi bagasan ni kami martangiang to mata di bata. Di pudi-pudi ni naporukon. Hanok kujolanon. Adong hatay na madok. Jong-jong maruma ijuk di lambung ni doma korga. Say tubuh madihamu di pudi-pudi ni de nat naporukon. Anak nabisuk dala boru nama lomar roha. Sa ni sulung ebek kamu sahat na boru kom marulaw na dingkan sahat matu panggawian ni sahat tu parhorason. Jadi amang parmusik nami. Naik pasahaton si torok rabom mamam perti pas-paso pamajo musik na Iya, opartusi. baik kamu amang nama lo. Oke. Nggak. Masuk mamuse tu. Naberhu mak. Bapak namar hamarangki. Bapak nami namar hamarangki. Masuk mamu na. Udi sisa dauli mahamu salu nak. Malate. Memang itu lah. Molo tungpe imana dok majalo isora kalakon na kinakana boru na. Molong pe sira jalo do akana boru nama ate para. Nga? Oke. Ya. Bama. Ban. Uduti. Horas. Arnya amang gororami. Tongdo taban nami pasu-pasu nauli. Gabi. Adong hatay na madok. Horbo City Kota Duk si Sabang Nawalu
perbutuhan mangalilit. Ibelia do manggagati, ibara do marngalu-ngalu. Pasu-pasu na pinasa ni akaraja terlumubi baka hula-hula saluhu na sian bonaniari tupang olia saluhu nama dusi tuan na torop apu amoime sahat martongani jabu. Matutu. Sahat sa ni solu sahat matuwortean. Unga sahat be saluhu na nauli na dinggan ibek kamu pertuoni na baruneon sahat magongkomumu na dinggani. Gabi. Malihat ma. Amang permusik nami. Baik majogod dang pohol-pohol iba hasah pohol kami saluhu na kaginoper namyon. Malihat ma. Gabi, bayan namang nama lo. Ngabetulang aboy nami dang sudah pudung nang gosasako jadi balia dang sudah uhum ada do uhum molotung pabenan nami na dia mandapoton hamu apung nami rajai segala radema aka tulang nami sudah diharoro nami soni matulang dihamu parmusik nami nang namanopa hula-hula nami mahami baik ma nahobar tusi berhati tak iya terbelga-belga mata dia kopung ton oti doa lagi. Iya, berhat. Iya, di budi baru.
katortor nami do aka perburuan nami on asadok katai nama do nia ni tahu ai tio binai panuhatan bamba godang si tio hutu hasatana ban Iya, saat ma tuhula namar hamaranggi, sagala si tanggang. Hula-hula ni bapak namin namar hamaranggi. Sagala si tanggang. Sagala si tanggang. Gabi jala horas. Ate, nangan dong? Iya. Saat ma tuhula-hula na poso. Hula-hula pertali si nabutar. Lubang gaul, si tija, nenggolan si marmata. Sehali Roma hamu akka rajani hula-hula nami saluna. Hula-hula na poso, si nabutar, lubang gaul si tija nenggolan si marmata. Nang dihamu kerajaan emang boru nami si matuani boru sabar hamu na boru tokin nahiyem manon. Dah sabar dah. Toy ma. Kerajaan hula-hula nami emang permusik nami. Asabe kamu jo gudang na boru nami tamu-tamu aka rajani hula-hula ta. Boru nami, asal jalo kuras pirsa hula-hula ta. Boru nami. Oras tulang oras. Oras na ingat tulang nami. Ya, pajulohita sa tinay siya. Boto nami, apun na sigilbit boru. Hamin wain son, rodo hami, siyan hula-hula muna. Si matua ni amani gilbit, sinabutar margana, pinaparni opui sila isabungan. Diba sa tikyon, molotog sungan, opay parjang-jang nami, torok doon yan, pinaparni opui sila isabungan. Alay, may partikyan mahita. Diba raspir na kupasatami, diba sa partikyanon, tuwin na dingin-dingin, di jonokon ni hausi martulu sai pirma di hamuna tod di madingin songsoni manang tod di matugu ima tani waras pir jala perhatian ni pasu-pasu siya kami hula-hula muna marga sinabutar naro siya sa musir adong do sifat paon nami songon perhatian niya kapasu-pasu sifat saton nami asuang giat marsiti ulaunon di tanggaw tuhatta katangyang tanong pangiduatta marsiti pasu-pasu na pinasa nami hamya ka hula-hula muna naro siya sa mosir marga sinabutar. Alani, puguraho kami ma, songon nabinuan nami, partian niya pasu-pasu, sipasaton nami, 12 ma. Gabi, guraho tulang. 12 ma. Opak ma, tubo ni itoon, anak do di boru, 2 anak, 2 boru, sikok ma, nasida, sa duwa na majalo. Sa Kali, kapag ilbe, do sudia katinuduhon na. Dison, do kami songon na palas daging. Las marohamu. Basang giat masongon hatani upasa na madok. Sa itong songon torok ni rapu ni ulo soma. Torok ni pinaparmunahan o tujulan na riyon. Ate, saha solo, saha matubotean. Dihasa sa hatan ni Uluson. Sa isa, masuwi nasa Pangiduan. Jadi alani amang farmasi nami. Pas-pasuan, ay marjulak-julak mena, marjulak siya betu, jala binay matutabu-tabu. Akahata pasu-pasu, do perhatian na pinasa nami, tuhan muna libaga sa partikianon. Ho may salu na kapasu-pasu na basa nami, apa muna may anon sa tu na martungan ni siya. Alani, di mo farmasi nami,
Asaw pasat tami, hobar pasaton nami pertian ni pasu-pasu. Tu pergelengon nami di sotar luwi ma tu hela do boru nami. Aso ang giat na sida, tu sikorungin na itoron tadiang marurat tu torong na sida tujulan narion nang marurat tu gijang tabane aku ni nang adong. So ni ma bedamang mamusik na. Maruduk ma tu na Martino dohon ha ada da botat donin na tu pahopu na siya boru tu buni na rini dohot parmida holo mama ape ma okay nga maruduk ma tu na Martino dohon ya pun na sikilbet doli dua. Ay ibo tamo na. Tinak kaning pe nga patutuluh kami hata nami di persaud ni ulau non hamodo siya namamuka sa ato na pasikopon alani siya ka panero mo na di ulau non nasungod dia pe na patupaham di son tanggoy na nga halo ba so ni ma ay tuwing na utang daka ijuro nito biyan maring na tu dia pe hamo mangalaka sa tong ma dabotan aka parsaulian bedam ma Gabi, besok kita. Jadi ada orang sesatu di kita, anu pasaton ulo solong. Pasatami macam pertikianon, Tuhan muna tulang nami si marmata. Baru menguduti penon. Bisa. Dot ulo solong namanya untuk kami naros sa Mosir. Malotong penuain tu amanigilbit hasasatan na. Sada silop papulin na, dua silop paganong, molotong pe, sada hasatan na, naung saluhut na doho, hamuna dapatan uli, do taka las neroha. Alani, asuta pasat, sa pasat tami, hagogo ni paritian na pasu-pasu siya kami, saluhut na, si matuan ni hela nami, amanigib edison, bedamang ma, gudang na naobartusi.
dang sudah inna pudung nang pesakuk gadi balia dang sudah uhum ada do uhum nasi patoban nami molotung peso banami nasu sadia alani amang raja nami Gabi, Rade mahamu gabi. di haroro nami Gabi. dihita pesaluna asara manobah hita tu raja ni hula-hulata raja sinabutar manobah mahami tu raja na hilelu sinabutar bain na hobar tu si raja nami ya borhati tak ya torulu na kaya na putih ya tormangihut maja bermangihut Malati ma dia bedamang ma situ na ila sapi ma tuha sahatan. Horas. Iya. Horas. Iya. Nuaing partikenon di pasatay matuhamu si matuani boru. Rajai yamang boru nami ujung. Rajai yamang boru nami rumah pea. Rajai yamang boru si marmata. Rajai yamang boru nami si payung. Asa rade mahamu di gora-gora ni boru nami hasuhuton. Di hamu raja ni yamang boru nami. Si matuani boru. Jadi di sok kita, songoni nang akka dong atuh namin narong di son si Raja Uluan, rak punguhi tayo son amang ina. Jadi, boha di pariban namin, boha hiray-ra acara ta. Malata ma, di ita ngajo aro jojo ni ulah-ulatta, ita parnaputa rumapea. Nang songoni ma, di hamusude na di tasaluhu na paparna putas tamo orang sepituama nang sonyaka na borunami rap mahita mga dopon tu atat na tu hula-hulata songoni ma ba para mama. Jadi dihita paparna putas si tamo orang sepituama narong dapatukin lagi jangon nang ro jojo tu hita ima dengan aparatan na siya palipi asara de meson di jojo na sida molati. Mapasatay matu.
Jadi mau lihat ma di Tuhan, mau lihat nang di bungan ni roha. Asa tapasahat akka hata apul-apul. Jadi di pasat kami majo ra tuburu nami bere habis non tu hita na marang wa kamu hata muna. Jadi mulati matutu perjolo tadot tutuhan ala tetong di hitalin hasihatun. Mulati matutu rok kami hula-hula nami marga ujung. Dilek kamu tikitu kami songon borumu nang dokot beremuna. Jadi dilay nami nasyar ini do inang bau. Kami borumu roh kami tongdo turut berduka cita ima di perlaunin at tulangon. Sanggia matutu di pudian at tulangon. Seroma silas ni roha di tonga-tonga ni hula-hula nami marga majorang. Sanggia matutu akka pinopar ni at tulangon. Molo di persekolah pe sanggia matutu di tabay Tuhan akka paminotuan. Nang songon di danak nageleng di pitarok ka dope songon lain nami. Sanggia matutu suri akka sa luhut paso-paso nilelean hula-hula muna kayan. Sanggia matutu daputar rakwa ma lain nami di pudian ni natulangon. Sanggia matutu dia ka pasu-pasu dilian akka hula-hula mararpok ka muna. Si Jakob pertedya muna may salhut nakka hula-hula nami. Sanggia matutu di Tuhan ma hape pason di hita salhut na. Tusong ni pedek ni hata nami san buru ni ujung. Di pasat tayo ma aton itabay hula-hula nami ma margojong. Dulu ma tadok maliate tutuhat tapadeng babasai. Di siala marhite asidot kolong ni rohana. Diring-iring ditugu-tugu do kita saluna. Terlumuwi ma dihamuna keluarga Simanjorang secara khusus tuang kinami. Lihat do dihamu gugu dilihat tuhatta ima napangadu-adu bakke ni inang natahawolongion naung jumulu di alap tuhatta. Jadi songon hata sian hamisat diri terlumuwi ba dihamuna songon inang angginami asa anggia manian di panading ni natulangon sai di tabay tuhatta dihamu akka pasu-pasuna akka danak tutu ibur-ibur magudang akka na marsikola di parbusi Tuhan nang dihamuna dilihat dihamuna akka gajang ni umur tujulan narion tabatu sadana roha nang di akka rencana muna di kemudian hari. Jadi songon rasa diri agak tersonggok doau sebenarnya di barborhat ni natulangon lau mandaboton Tuhan. Jadi biasa hudok kesengoni roham itu sonat tarisada hubigido nunga hape sebulan di bagasan persahitan natulangon di sini kalam. Alai imaharwa na perlu HP di Portivion sada komunikasi yang baik. Jadi tung pesero haimat dulu memang komunikasi nak keningat do songon na murang. Alai sepata diakka namasa gabido pelajaran tu ari-aring mangihut. Jadi salinglah kita berkomunikasi yang baik di hari-hari yang akan datang. Jadi di son rohami mendapatkan hamu ima naturut rohami berduka cita selalu na terlumuwi di keluarga sian margaujung. Jadi terok donian hida alai tung tersorok sopiga pehami naro mendapatkan hamuna tongdo
ro akka ucapan duka cita sian akka itotta burutta anakta. Tong doro ucapan duka cita sinasida nasian Jakarta pe, nasian Lampung, nasian Batam, nasian Jambi, songoni nang sian Medan nang tebing tinggi. Jadi tongdo di bain halaki songon sebagai gatini mungkin ilumanetek sinasida tongdo dititipuk kalaki melalui Tuhami. Jadi hira songon nasida dang terbuhi tabayan saro ba marboha bayan mamu atau siamu ma alani dauna junok inganatta apala ditikyon. Jadi diharoro nami tikyon songon gatini ilumanetek siak kami adong do dipatu pahami unang diberek kamu sian nilai na alai tongma berek kamu sian kehadiran dohot rohanami maradapun hamuna terlumubi hula-hula nami. Jadi tung pesongonon rupani nabui di pasahat tami ba anggia matutu acim ninai benom muna tusira tonggi matong benom muna tugula basongon hatani na dua dohonon nami titin na nito paninna golang-golang pangarahuna otik siso dia nabui tarpatu pahami say di ko kitu hamma pasu-pasuna matutu ang boro. Jadi songon ido nang tong tutu songon hatani na tua madok tipuin na tiang di rumah tipuanin na tiang ni sobo nungka tutu tunggajang umur ni natulangon umur ni natua say gajangam matong umur ni naposo Matutu. jadi di batulu hali kami ba tobak ni si malungum main na persubanan ni si mamora di pudian ni natulangon saya ma dihamuak kanalungun saya ro manang akka silas ni roha Matutu. asa songon upasa ni halak pak nama dokon tupak mo ni si marpara marbuahi dahan parira manumpak mo Tuhan debata iperkininjuahi mo kita karina. Jadi ba dipangiduhur kami tito nami asa radihamu asa dipasahat daong rang nomor 2 sampai asa palibi Tuhan disodoh ke hanggiku tubuhnya baudakku nang pesongoni kang boruku opung nama maranggi jadi nang songi tokku malakku na hatatta tu hulatta kam sot situan na torop na hinormatan luluan na sarmatua na pinorsangapan kami sian geleng ni akka udah nami rumah peyam kuduran ni amulian ni boru sinatuan ni boru kami pasong-song tangyang do yadaran yalaman na bidangon ang giat tod dininaton saya disuruh debata suruh-suruhan na parabanua gitangi siya langit ni langitan siya langit papituon siya pitu ni surgawaso nangani manomunomu tod dini inaton mauliate marituan saya jalo matang yang nami asa arang-arang dairi mata putapur sihala ibu dian ni inaton totong ma asi rohani Tuhan saya tada saya dapat tat persaudian mahita saya daw ma nasamara Matutu. alani tioma mal tapotom muna tuzulan ni reon lam tutiur nama dala bulusom muna malosongoni pihatani tangiang na terpesat kami siap boru ni hula-hula nami un mau lihat ma dihita saluhna putima Bolotong saya dapat napasahaton akatamiang do akanaula tanauli ba siya data mahita aduli ate kakak ate jadi ba abang mapasahaton pasikopot bulate jadi buhay na sana mahita ido
Jadi perjongjong nami nakin ngodokon kami ma molo urba dua. Anggi nami ma kami ma perpalipi sirmapea. Tung pesonon perno nami diamu hula-hula nami semat jorang. Mengaju mamu las maruhamuna tangi yang namipe pasatami sadari rohami sude burumuna sirumapea natong dohami do marut ni roha nang parjolo natulangon di jo tuhatai bos rohanami di sudena keluarga terlobi di tulakku opung Gilbert Doli tulang molotuk sono kami naro akahami helamu beremuna las marohamuna tumpe asotong boy gogo tulang tujulon narion lahotong boy mangalana kahata kuda tuhami sudena akagelen muna di sudena hamuna panoperni tulangon bos rohaku nasadare rohamuna laotong madongani tulangon di storm pernguluan bos rohanami natong dulenom muna akatiki do rohamuna asotong boy tulangon dabba akka umur 7 nyarion di anggiku do inang guru majorang bapak ucok rohami boy mahami ronengson sahak do akka hata nauli do katangiang ni kita sudah peparin na pungasrit na siap pangaratuan do disodohot no tubuh ni paudata dohot tubuh ni opung tamarang-marang jadi tumpe songonon adong do di pernguluanon ate amang sifata arong do las ni roha adong do ni roha ido di batuhani di ba imana betulan tanpa makanauli las merohamuna songonima hatasak kami sian boru sian hami hela sinismatuan sinomor 2 sepadi pisamosir jadi songoni ba saton naima hata tuhamu ahang gidoni nami setemu orang sipitu amana dong diuton soma pra malate mari hamuna kamang tuan nami pasata mo tong buru nai perjulu buru dukom hatata ido gawe majalah horas jadi perjulu do honokku mulate mari tuhan mulate mari pungata di mari begasat tekyo di pungan ni nasari matua jadi di hamuna para nami narasat tuba malate marohonon nami pasang apamuro hami hanggemu narong dison songon yang nianakon nami naro na bodari pero tujabu jadi tung songoni pe haroron nami non na patoropon kamang tuon na siap badi pisoda dan tahun molo hami torok deson arong doar san sipitu hami son jadi tung songoni pe on ngasada hami ngasada siap badi pi anak saya dua hami saya satu son jeung so sude di songoni pe irot nama 2 siti men sikopa gulang-gulang pangarupna tuk sonop pida boy terapung hami akka ama muda kayu bariba musyidna saya di bataman ama ko kipas-pasuna iro nama 2 ba arirang nomor halto arirang nomor halto juga tadurbian horos wangu nama jalo ugadda nama hami akka datola usmuna nama ngalian matutu songoni ma sa selu sa tu partean ngabe sikko ulota di bagas stadion iling may tamangulu jasa ma tu parhorasa matutu masa tayo matuhamuna abang nami sel tutur di iya rumah pihak jadi songoni madi hamuna padde nami nala pasaton siluan di tangan nami mahami menuduh pukul ulan nami on ujung dohot rumah pihak baik kamu maju musik nana obar tusi
Ya, lihat Toluhani. Lihat Toluhani. Siap-siap bermeja, bermeja. Siap-siap bermeja. Toluhani dan Toluhani. IC bermeja. Siap-siap. Ya. Ya, jarak kamu mah, jarak kamu sana. Ya, bahasa satu meja, bahasa satu meja. Jalo bu, per meja, jalo. Ya, ya, kembali ke tempat. Susah kamu, susah kamu. Susah kamu, susah. Horas. Arang bebe. Oh. Arang bebe, lanjut. Permusik nami. Asa hupol hami. Pergelongon nami. Ujung Markana. Dot geleng di Simba Jorangon. Situ morak si Pitu ama. Baik nama godang pohol-poholi.
Jadi pasama perjolo tu awang baru nami ujung mergana. Pasahat tu rajai rumah pea. Oh loh. Pasahat tu si pitu amana dong dison. Ya. Jadi isong ni ma asa sahak nauli sahak nadingkan. Amang permusik. Dirok na tua-tua banyara dong ko huta panatapan tau tu baru hasatan ni buat tiu. Baik kesehatan nai las padung untuk si tiu-tiu. Horas, horas, horas. Na tua-tua Raja Paradatan, pemerintah desa, Pangulan ni Huria. Asaroma hamu amang. Dinang ni pasahak muna to hami kaulaon. Ima ulaon akka parsaho taon. Dongan sa paradatan. Diha muna hasuguton nami. Molope nahurang yak kapanyiron nami. Apalagi ma diulaon sa darion. Ima diulaon parsarima taon ni dainang natakolong yon. Ida penaboy kemampuan nami. Ida na penaboy hulahok kami. Molope nahurangi ba marpangajuha muna. Dihami akka donga muna na tua-tua na dipatukot na gajangon. Sehingga melatuha dihita kasada ni roha. Lumobi ma dihita dongan sa paradatan na dong dipatukot na gajangon. Jadi adong do di patupa songon naung terpilih na budari songon parmeja. Sedia mak. Ima akadong sa paradatan. Godang na 3.425.000. Ima akka namar ni roha naro sedarion ima naturut berduka cita do sude akka dongan sahuta dongan separadatan adong di pertukat nagi jangon molope tudia di bekam munai sai ulau nauli mai ulan naringgan penamuna nalaho patupahon ulaun ima di ulaun na sari matua ni dainangon molope lubi hoti orang pakatiok kinon bapinasa tulungan itu tua Na tua-tua. Tapu nai pasahak bunang salah. Oh loh. Pasahat tu panggonggomi, natutu panggonggomi. Yo di sana tua teh anope. Pasahat tu pemerintah desa. Pemerintah desa Perjolo. Oh loh. Baru pasahat tu Pangulani Huria. Pangulani Huria. Pangulani Huria non. Oh ya, mah. Jadi songoni maka amang dasarnya tua terlumubi pemerintah desa dot Pangulani Huria. Dot na tua nawang gonggomi hami di hutan. Berotong songoni pinawu terpesat kami. Songon dalan di soban nami, lati rohan nami. Songon napurat tiar nami. Asa martangnya kamu tamat tadi bata. Ananong tiar-tiar saruna ulaun parsarima tuaun ni natutuan. Sudah buati kami amang natutuan ni hutan. Jadi diulat ta sedarion. Darat nang warang utungut. Nama godong sudah merlas ni roh. Songoni masak kami nang menurut tua. Mau lihat pasah matulungan. Jadi mau lihat mah di netuto nami. Jadi bolos siya kami si pemerintah desa, otik na mataban namin sok kata ni paso-paso ng pasanya ke netuto ta. Perlu pebotohan nami tu masyarakat pertuko nagijang terlumo bima di balujur ni napuron ba mo rumah sada bilang-bilang siya kita penduduk pertuko nagijang. Jadi mulosian kami, siap pemerintah desa, cuman berharap martang yang mata di bata, asyang giat di budiannya karena naboron, sinur na pinahaga benani ulama, di peparin na boros saluna, dak tang yang tato mata di bata, asyang giat dia biang tutangan siamunna, nagabiboy perhitian, pagido dia makka pinopar na saluna. Jadi mulosian kami, pemerintah desa holas sada na masih pasaton nabi di saluna, terlumobi ho diangki. Molo adong do anon administrasi ni naporon nama orang lobi. Audo hoto nang pemerintah desa
siap nalau mangulahu ni saluna. Herai mata bahasa otik nabui pasahata misian pemerintah desa ba mau lihat ya mak. Ibung mata nungwa tunggudang akka hata nauli hata soso tuhamu hasuhuton satu tikion ngasih pulbe akka ulota manaruhon Lawan aruhon. inata na taholong yom mahita tu inganan na parsatok kinani alani dia kahatau nauli hata nadenggan salu nasian akka nadutua doa akka si akka hula-hula peo pamume sadama rohamuna akka parani natutuon jala ido si pangidon ni natutuon asa doktong di pasu-pasu tu hatta hamu tu juluan ni arion Olani ima hata siak kami sian pamulan ni huria mau lihat Sudah akka hata paso-paso. Na perasa ni hula-hula sudah do akka tua bono muna may martongan ni jabu. Matutu. Tutuy na dur tio-tio ni don ilote. Sudah akka hata na uli masanya kamu hulu masaluna. Unang muba, unang Matutu. sa masulu sa matupatian. Ngabe sikko ulote sa riyon. Hiling may tamang ulo, sa panggabihan, sa matupahorasan. Matutu. So kung masya kami dengan muna tua, mau lihat Pemerintah desa, Pangulo ni Huria, dohot na tua-tua namang gonggomi kami di hutat tahun. Akamang natutua tumatala suruhani bayan ng todi nami. Dinaong taruli kami, di akapani royon, dumulay manggulingari, day nang namion. Totong dilak kamu rohamuna, maniroy, di akaulaon. Jalabudo merdaran ulaw ni di bagasan las ni roha. Alani tangyang nami matumatari batadi hamu akan natutua nami. Saya ditabay Tuhan mari hamu bisuk. Dilihat dia hamu gajang ni umur. Ata totong adong maniro ni roy. Dia kaulaon. Juk ni roha pe ulau las ni roha pe nadong di hutat tahun. Song-song ni manang di pemerintah desa. Amang naking song ni dok munai. Radi du hamu. Mulutung adong akka dia akat terasi. Totong do naradi hamu nalao mangala dia ni hami. Song-song ni manang di Pangulo ni Huria. Ala nang pasikopot taman no namang pataruhon day nangot tuingan na parsatok kinani totong ma huhamu hupa sa hatami. Ala ni hata pangapom masyak kami sa ngobo na hasuhuton. Dihamu na sa luhut na situan na torok. Raja ni hula-hula. Raja ni dongas sa huta. Ale-ale do taka todong sa luna na makolong hami. Disuriak ka hata puda. Hata pasun na pinasaha muna tuhami. Dohoron na masongon hatan na dua-dua. Asa batahin ni parmahama na pedi gadu-gadu. Sudia kata puda hata pasu. Si raja ni hula-hula. Dongka sahuta ale-ale akan marholong ni roha. Apon nami may martongan ni jabu. Songon ma pangapon nami tuhamuna na dua-dua nami dohot raja ni hula-hula saluna. Alania kamang na dua-dua ni huta. Pemerintah di sa dohot Pangulo ni Huria. Asa rohami marsoba tu adopan ni hamuaka na dua-dua nami. Amang para musik. Satabi jo amang. Kami raja na dua-dua, raja panggonggomi, pemerintah di Jarut Pangulo ni Huria, bayi namang marulupulup todiki. Perjolo pasatu na tua-tua. Na tua-tua. No pasat ya. Pas anong masiko dulu non. Tinahumul tiyo binatu panuhatan. Bayan si tiyo-tiyo las padu matuhasatan na. Bayan naman, bayan.
Horas, horas, horas. Jadi songonon, alaun nama panipuli di persarima tuan ni daerang namion. Asa kuliah tu kami jo, huai pasok kami jo. Tolu lihat kami. Ate amang, baik coba. Nadinggan na jo baik. Non pita-pitana. Baik amang. Semangat sudah te unang arung kali-kali. Koi do marijak. Tulu hali madak. Hano mapercul, hano puli. Terus. Ya, semangat. Sudah mah do pinoparna, sudah. Sudah do pinoparna, sudah. Ya, yuk kamu. Ya. Semangat, unang kali-kali semangat ya. Ya. Coba. Ya. Ya, baik cerita, baik. Ya. Baru satu kali. Ya, semangat. Dicakon. Ya. Ya. Dua hari, sehari naik. Dicakon tuh. Dicakon, semangat. Iya. Iya. Ya, ya, lanjut. Terus. Baik, ke atas studio naik. Abang-abang kita horas dulu Anda. Cara dua dulu. Horas. Itu. 324 ayat nomor 10. Nasa jolma ikon mate ikon mago sibuki. Amangolu ikon mate asa tungdinggan musik. Jala ikodo malake. Asa sogot bakiti itu hasana ponnai. Tuhan Yesus Kristus, do kuan ito di parbadia. Amen. Audo hai heon do tamu luan dina Tuhan Yesus. Na mangulo banuk na porseriau adik pe mati ibana. Jalan mati ibana rodi salilim nilelim na. Amen. Dia muna amanami inanami salukna. Keluarga besar amar habuk ni rohan wain. Ada orang suka papor kakini inangon. Tutano peradian apa satu kinani. Kata ni dibata pasangan namin Tuhan. Andok ni Raja Daud ang Sony Raja Salomo di Parjamita 10 ayat itu. Ala rikot kuda hononna molotupe hamatian gabi perkilo di zolma molotupe hamatian gabi
ilu-ilu di Jolma sa hira sutar pasi alani patuh dua porsion na subi at Jolmai kabuang mulun ima napunan di Jabatan didokon dalam mula ma orbuki siat tano pabutan nahian alayang kotodi mula ma tu di bata napunan sahian kaparrajo manginan soli dalam mula ma orbuki siat tano pabutan nahian alayang kotodi mula ma tu di bata napunan sahian anggo dagingi takas doi iko gari tano alayang kotodi Molo madadlay mana di bagasan mulu na ujui mula matu di bata anak munasiba alay molo na marhapursiyaw ni bana tuh hamaguan silang giling nama ino di paingot Raja Salomo Jolmai asa unang pola lalat di parlalapat di bagasan dagingon dito nga itong maligul portibyo alaya sa marningot anong do napunay bana di hangulwan na nang napunay mana di hamatian na napunay mana di padagingon na nang napunay mana di partodyong na di patujolo inang omanuangi mangalakay mana tu napunay mana di partodyo nung nga sa tumuluna rapdohot di batana ujuk di pardagingon alay di patujolo ma lakkanan wain tumopot napunay mana di partodyo om malakkana alay hita jol mana pagulu gabi jamita mohon lumobi di hamu keluarga paconok kamu ma tu di bata marhaporsial ay tuk dua sendiri bata mangapul dohot mamasu-masu hamu diragam disudi perdalan ngulu tujuan daryo saya marasini roha ma di bata manupahet kadingkan bahasa di hamu tujuan daryo di penading ni inang dong jumulu baru jumulu martanian kita suatu ma ale Tuhan hatami maritik todim to di barbadia tu sudi keluarga dumobi yanak kami inanami nang jumulu maru jumulu asa marhaporsiaw di bagasan muluna asa tanpa guguna do khirasan rohana madalani mulun di persirangan di rapdoh katoros nasita homa na mga puli na manggongkom mga ramoti do manguluhon mulu na sida jonaryo sa pasu-pasu na sida isudaw di tangan sa pasu-pasu na sida nang dihadabyo di Jolma si pas-pasuho di nasida habis taran habis sumon di mobil di paparan di nanamyon at kasukut ng poso gabi John manabisuk na pistal laos ima pangapulion tujuan daryon di panading ni inanamyon karon nama bakini inanamyon tutano parade ng kasitupyon ramoti gonggong serihong malihami ari na Diyo sa tuhong madali no to dinami marite Kristus Tuhan kalas panuluhan amin marite mahita Merida mahitang sesen buku di nomor 200 sia ayat 6 Parjolo. Mardala ng sonari Tuhan sonangani. Say sonang do nasida. Ramoti Tuhan di batama ho lahoruar do lahobongot ola nion ro di saliling-liling na. Amin.
Ditutup mabatan, laus tabuma tudia, uhumita mereke sa nomor 205. Bawasau asala tu Yesus tunadau. Mandapoton de bataku asa di lambung naa. Sudah apa? Pegang dulu. Apa? Pegang dulu ini. Sini. Oke. Baik, Budi, aman, Bos? Halo, kusi, baik. Bertamu buria hon. Salim to. Tarik. Atau nih, tangan nih. Nah, ulang jadi. Mas. Luar. Dia tempat turun. Asal turun mata. Arung baru. Oh, lemak peolo. Ya terus itu benar. Yono lanjut. Ini udah kepala. Oh, dengar. Ya. Taruh kamu. Nah, senok tuh. Yono makan. Oh. Dia kepala nusan. Betul dulu. Nyon. Oke. Dia lo kepala. Nyon. Nah, taruh lain. Iya, nubal coba. Wah, lagi bisa. Garang ni siso. Siapa doa itu? Terus. Angkat terus. Turun. Pas juga. Awas terhai. Mulai toro. Jangan mesti ditoro. Dulu. Rasok. Tampak masih sebuah tarik. Angkat. Angkat do. Saya ada. No, ini angkat coba tangan. Tor buat. Orang duduk dia yang ketemu.
Iya, tarik hawi. Rekam hawi. Tiap kali. Sudah naik? Rekam sudah naik. Oke. Lagi Tunggu Bapak. Pelan. Pelan dah. Pelan. Rapat turun. Seimbang. Ya, seimbang. Lagi. Ya, turun mak. Kasih bak dulu ke depan, apa? Kau aja dulu yang memegang. Ke depan. Pegang bang. Ya, situ aja. Tangan dia tuh. Marende mahita. Sada. Sonang mamodom hona martuai namaradian sian ulaon. Sonang mamodom hona martuai namaradia sian ulaoni. Nani ulamu dihajol maon jala na mangihut hotu surgoi. Nani ulamu dihajol mau jalana mangihut hotu surgo. Ale Armania silalahi. Siatano do parmulan dagingmu mula may gabetano. Alay Tuhan de bata na manopaho. Doho Tuhan Yesus Kristus na peluak ko siya dosa. Doho to di perbadia na majoho Tuhan uluan na sorasuda. Imana mangaramoti orbuk di bakem pay maro ari parpudi. Amen martuaro kana mate marhite-hite Tuhani olak nion olo ni nato di. Asa maradian nasida siya nakaulon na. Aina mangihutu nasida doaka na niula nasida. Amen. Muse pamata ko sia tano mano suang mango lubahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Martang yang maita. Ale Tuhan de bata amanami nadi banua gijang. Kodu de bata na punahami rori sude ngolu nami. Saile homma hiras ni roha di hami asa marlas ni roha hami. Paimaho Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Satu tangamu mato dinami doh daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Saile hoto dimi manugu-nugu hami. Asa diramoti hami. Molo hubolut cami rura linggoman ni hamatiani. Asima roham. Saya pemasuk mahami sogot Tuhan sonangan na sundeng gani. Amen rak mahita mangido di tangyang hatopatai. Alia manami na di banua ginjang. Sai benar badia magwarmu. Sai roma harazommu. Sai sauk malomo ni roham di banua tongon songon na di banua ginjang. Lehon matuhami sadarion hangelua siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Dosa nidongan nomor dosa tuhami. Orang kami tuki untuk pangunjunan. Balua maham siap pangago. Ay hodak puna harazaon. Dohot haguguon. Rulia sangapon saleleng-leleng na. Amen asni rohan Tuhan Yesus Kristus. Do holong ni rohan de bata ama. Do parsaoran ito di perbadia mana mandongan ni hamu saluhuna. Amen. Ipasatay mapertikyan untuk keluarga madabutano di bagasan hatan itu hatta. Parhalado ni Hurianami, terlumi yang padita, dinang pasikop kontak ramen, na berpudi, tuiday ng pangitulamion, sanggit ma asino na bata marhite tangyang mo na salud na. Pas salud na, bona hasudan na anak ko na salud na. Nang hamon pa salud na ka amang parhalado namin, amang padita,
tiki lapataruhon bakke di dainangon tuingan na berpuli senggit ma debatana baloson saluhut na kauli na denggan nama tiki di hamu saluhut na di bagas tikinon songoni ma makau malatehon di saluhut na pelayani pangulo di nami yang padita nang akadongan nami na tua narong sidol naro di bagas tikinon sidok boti ma mau lihat ya bang songoni ma nang di hamon non akka pat di bagas nami napatupahon na paulion nga na perstok kinon ni dainangon maliate ma akamang musip pisanon asaro ham tu bagasta laho minum tes do mga studio minum aidahan las so ngoni ma di bawah kami tu hamu salut na kadongan nami maliate Betul.